Mutfak Dili sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Öyle bir tarif paylaşacağım ki sizinle. Bu tarifi yapıp yedikten sonra aynen bu lafı söyleyeceksiniz. Bu kadar kolay ve bu kadar lezzetli bir yemeği daha önce yemedim. Kesinlikle bunun garantisini veriyorum size. Ve hemen malzemeleri sayarak başlıyorum. Yaklaşık 300-400 gram kadar tavuk göğüs kullandım. Jülyen doğranmış. Tavuk buteti de kullanabilirsiniz ve tabi doğrama şekli hiç önemli değil. Küp küp de doğrayabilirsiniz ya da isterseniz böyle jülyen de doğrayabilirsiniz. 50 gram tereyağı, 3 adet patates, biraz sıvı yağ kullanacağım. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar. Bu lezzeti daha da lezzetli hale getiren asıl baharatlar. Neler kullandım? Zerdeçal vazgeçilmezim zaten. Karabiber, kırmızı pul biber, kimyon, sumak ve tuz. Hepsinden yaklaşık 1 kaşık kadar göz kararı böyle kullandım. İlk önce tavaya 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Tavukları güzelce bir yıkadım, suyunu süzdü. Bunları sıvı yağda kavuracağım. Daha sonra kendi suyunda pişecek tavuklar. İsterseniz önceden haşlayabilirsiniz ama bu şekilde yaparsanız daha da pratik olacaktır. Hafif böyle biraz kavuruyorum ve kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kendi suyunda tamamen yumuşayıncaya kadar pişecek tavuk etleri. Bu tarifte isterseniz soğan da kullanabilirsiniz. Şöyle tavukları biraz kavurduktan sonra halka halka iri iri doğranmış soğanı da ekleyip tavukla beraber pişirebilirsiniz ya da isterseniz tavuklar tamamen suyunu çektikten sonra soğanı ekleyebilirsiniz. Bizim evde pek o hali sevilmediği için eklemedim. Şimdi patatesleri doğrayacağım. Yine tavuklarla aynı şekilde olsun istedim. Jülyen. Tavukları küp küp doğradığımda patatesleri de küp küp doğruyorum. Ama jülyen olduğunda patatesle jülyen doğruyorum ki ikisi birbiriyle böyle uyumlu olsun. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Patatesi bol yapabilirsiniz ya da isterseniz tavuğu bol yapıp patatesi azaltabilirsiniz. Burada tamamen malzeme ölçüsü serbest. Bu tarif çok pratik ve çok lezzetli olduğu için sık sık yapıyorum. Tabii ben sık sık yaptıkça artık bizim evin en sevilen yemeklerinden bir tanesi oldu. Şimdi tavuklar tamamen suyunu çekti, yumuşadı. 50 gram tereyağını ilave ediyorum ve tamamen erimesini bekliyorum. Tereyağı bir ayrı lezzet katıyor zaten buna. İlk başta eklemedim, daha sonra ilave ediyorum. Doğramış olduğum patatesleri de ekliyorum ve biraz da bu şekilde kavuruyorum. Kapağı açık olarak. Daha sonra tencerenin kapağını kapatıyorum ve orta ateşte patatesler hem yumuşayacak hem güzel bir şekilde kızaracaklar. Kapağını açıyorum. Biraz da açık olarak kızartıyorum. Nar gibi böyle kızarmış patatesler ve artık baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak da zerdeçal, karabiber, kırmızı pul biber, kimyon, sumak ve tuz kullanıyorum. İsterseniz farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz ama bunlar inanın yeteri kadar lezzetli oluyor. Özellikle sumak ve kimyon muhteşem bir tat veriyor. Sumağın ne işi var demeyin. Biraz ekşimsi tadı olduğundan dolayı belki size garip gelmiş olabilir ama mutlaka deneyin. Gerçekten çok yakışıyor. Videoyu beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı, yoruma da bir kalp bırakmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Başka güzel tarifleri kaçırmak istemiyorsanız eğer. Bu tarifi de mutlaka ama mutlaka deneyin. Eminim en favori lezzetlerinizden bir tanesi olacak. İki şekilde de deneyebilirsiniz. Hem soğanlı hem soğansız. Her ikisi harika oluyor. Başka güzel tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.